Saat anak batuk pilek, apalagi sampai menghasilkan banyak dahak, konsumsilah makanan berikut ini yang bisa membantu mengurangi dahak anak. Mengurangi dahak anak ketika ia terserang batuk pilek memang menjadi tantangan tersendiri bagi orang tua. Mengeluarkan dahak dengan cara dipaksa seperti menyemprotkan pada hidung atau memuntahkannya dari tenggorokan tentu tidak disarankan. Namun terus melihat anak sesak nafas akibat dahak yang menumpuk pastinya Anda tidak tega. Lantas bagaimana cara membantunya? Memang, banyak obat-obatan di pasaran yang bisa membantu mengeluarkan dahak. Namun penggunaan obat haruslah berdasarkan petunjuk lengkap dokter. Untuk membantu Anda dengan cara alami, cobalah memberikan makanan berikut ini yang terbukti mampu mengurangi dahak anak ketika ia batuk pilek. 1. Pumpkin seed atau biji labu. Siapa sangka, biji labu bisa membantu mengurangi dahak pada si kecil. Biji labu kaya akan omega 3 yang berfungsi sebagai antiinflamasi sehingga membantu mengurangi produksi lendir dan dahak di dalam tubuh. Supaya lebih ampuh, Anda juga bisa memberikan anak daging labu yang diolah menjadi kolak. Labu memiliki kandungan antioksidan yang sangat tinggi. Kombinasi hangatnya kolak labu yang mengandung antioksidan serta omega 3 pada biji labu akan membantu proses penyembuhan lebih cepat. 2. Bawang bombay. Dalam sebuah penelitian, terbukti bahwa kandungan quercetin pada bawang bombay bisa membantu mengobati sel-sel yang rusak akibat inflamasi yang ditimbulkan karena alergi. Selain mengurangi peradangan, quercetin juga sangat baik untuk mengobati penyakit saluran nafas kronis dengan mencairkan lendir atau dahak yang membandel. 3. Jahe. Tidak hanya mengobati masuk angin, jahe juga dipercaya mampu meningkatkan kekebalan tubuh. Untuk anak yang mengalami sakit asma, jahe terbukti mampu mengatasi peradangan terkait asma. Selain itu, jahe memiliki fungsi detoks yang kuat dan mampu mengembalikan keseimbangan tubuh. Salah satu penyebab keluarnya lendir dan dahak adalah ketidakseimbangan akibat berkurangnya kekebalan tubuh. Olahan jahe efektif untuk membantu anak mengatasi dahaknya. Selain itu, aroma khas jahe juga bisa membantu menenangkan anak sehingga ia bisa tidur lebih lelap meski sedang pilek. 4. Nanas. Buah nanas mungkin memiliki rasa yang masam, namun ia adalah sumber penghasil bromelain terbaik. Bromelain adalah suatu enzim yang terdapat pada nanas yang mampu mengatasi peradangan dan pembengkakan. Bahkan pada operasi sinus, nanas biasanya disarankan untuk dikonsumsi untuk mempercepat proses penyembuhan. 5. Agar-agar. Kalau cemilan yang satu ini, si kecil dijamin suka. Agar-agar mampu meredamkan panas di dalam tubuh akibat peradangan dan melembabkan tenggorokan. Sifatnya yang kenyal juga mampu menarik dahak agar terbawa ke dalam saluran pencernaan. Agar-agar juga tinggi serat sehingga memudahkan dahak diproses untuk akhirnya keluar bersama dengan kotoran. Pastikan saja Anda membuat sendiri agar-agarnya dan tidak memberikan agar-agar siap makan dengan gula buatan. Demikian, semoga bermanfaat.